Konu çok yakın zamanda Engizisyon'a gelmişken genel başlık altında kalayım ve sizlere bugün Death Watch'u anlatayım diyorum. Mevcut durumda imparatorluğun uzaylılara karşı ilk savunması olan Death Watch'un tarihi, imparatorluktaki çoğu gelişmenin nirengi noktası olarak bildiğimiz Horus Heresi'ye dayanmıyor. Bununla birlikte kurulduğu günden bu yana geliştirdikleri özel taktikler, seçtikleri Space Marine'lerin yetenekleri ve Death Watch içerisinde öğrendiklerini görevleri bitince döndükleri asıl tarikatlarını geri kazandırmaları, intihara yakın görevlere gözlerini kırpmadan girişmeleriyle Imperium'un en önemli askeri unsurları arasında sayılabilir Death Watch. Death Watch her gününü, her saatini uzaylıları avlayıp yok etmeye adamış, imparatorluğu her yandan karşılaştığı uzay tehditlerine karşı korumak üzere kurulmuş olan özel eğitim almış bir chapter, yani tarikat. Death Watch'un kuruluşu 32. bin yıla War of the Beast'e dayanıyor. Ayrı bir videoda uzun uzun anlatmak istediğim War of the Beast, Horus Heresi'den daha yeni toparlanan ve henüz içeriden çürümeye başlamamış olan imparatorluğu yıkılmanın eşiğine getiren bir ork istilası. Bu savaş esnasında imparatorluğu kendilerinden sayıca kat kat üstün ve onlardan beklenmeyecek ölçüde kurnazlıkla planlanmış ve koordinasyonla icra edilmiş bir istila ile karşı karşıya. Ve imparatorluğun kendi içerisindeki güç mücadeleleri yüzünden bu eşsiz tehdide karşı koordineli bir cevap verilemiyordu. Bu savaşta da Space Marine'ler ön plana çıkarak istilayı çok ağır kayıplar vererek durdurmayı başardılar. Ama bunu Imperial Fist tarikatının önce 2. yüzbaşısı, sonra da kısa süreliğine tarikat lideri Courland önderliğinde başarabildiler. Orklarla daha önce mücadele etmiş olan Courland, onların bu denli konsantre bir harekata geçişmelerinin ancak çok güçlü ve karizmatik bir warboss tarafından sayısız ork kabileleri birleştirilerek mümkün olabileceğini biliyordu. Bu nedenle savaşı kazanacak stratejiyi The Beast adıyla bilinen ork warboss'ı öldürüp orkların bir lider yoksunluğunda birbirlerine düşerek saldırı güçlerini kendi kendine tüketmesi üzerine kurmuştu. Koordinasyondan yoksun orkları alt etmek kolaydı. Bunu ta Horus'un War Master unvanını aldığı meşhur Ulanor Savaşı'nda görmüşlerdi. Gel gör ki imparatorluk Ulanor'daki mutlak zaferden sonra orklarla, hele ki bu sayılarda, karşılaşmayı beklemiyordu. Orkların bileği belli ki bükülmemişti. Durumun vahametinin bilincinde olup çözüm üretebilecek kabiliyet ve tecrübedeki tek Türk liderlerden biri olan Courland, böylece Kill Team adı verilen ve Türkçe infaz mangası olarak çevirebileceğimiz kavramı yarattı. Düşman liderlerini ve kritik stratejik unsurlarını yok etmek için tecrübeli ve becerikli Space Marine'lerden oluşan küçük, hızlı hareket edebilen ve farklı taktik durumlara hızlı biçimde cevap verebilecek esneklikte infaz mangalarına ihtiyaç vardı. Ancak imparatorluk bütün ordularıyla orklara karşı savaştaydı ve yeni bir founding, yani yeni bir tarikatlar kuruluşu için hiç zaman yoktu. Zaten Imperial Fists'in bütün Seref tarikatları son duvar protokolüyle cepheye çağrılmıştı. Cornwall'ın aklına pek çok komutanın heresy, yani sapkınlık olarak değerlendirebileceği radikal bir fikir doğdu bu esnada. Cephede bulunan her tarikatten her biri farklı alanlarda uzmanlaşan Space Marine'lerini bir araya getirerek mangalar kurarak bunlara Kill Team adını verecekti. Her Kill Team savaşta birbirinden bağımsız görünen ancak stratejik bir bütün olarak savaşın gidişatını imparatorluk lehine çevirecek farklı infaz ve hedef yok etme görevleri olacaktı. Gelin görün ki orklar tarafından yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya olmasına rağmen imparatorluğun yüksek lordları kendi ikballerinin peşinde olduklarından ve savaş boyunca imparatorluğu çekip çeviren Courland başta olmak üzere Space Marine'lere karşı kuvvetli bir güvensizlik duyduklarından bir de iç kriz kapıdaydı. Bu krizi önlemek için Courland siyasi bir manevra yapmak zorunda kaldı ve Senato'daki Engizisyon temsilcisi Engizitör Venant ile infaz ekiplerinin yönetimini paylaşmayı kabul etti. Böylece yeni adıyla Death Watch olacak bu tarikat Engizisyon bünyesinde o tarihlerde yeni doğan Ordu Xenos'un idaresi altına girecekti. Ancak tarikat lideri yine bir Space Marine olacaktı. Bu şekilde Death Watch Ordu Xenos'un askeri kanadı haline gelmişti. Ulanor, Horus'un gezegene ayak basışından 2000 yıl sonra ikinci kez bir ork belasını yok etmek uğruna bu şekilde işgal edildi. İnfaz mangalarının her biri görevlerini yerine getirmek üzere gezegenin dört bir yanına dağıldılar. Kendi öncülük ettiği infaz mangasıyla The Beast'i öldürmeye başlaran Courland ve emrindeki marinler tam zafer naraları atacaklardı ki öldürdükleri orktan çok daha iri ve vahşi bir ork çıkarak ekibe saldırdı ve gafil algılanan Courland'ı öldürdü. Bu olayla beraber İmparatorluk Kumanda Kademesi elde ettiği istihbarat ve savaşta gördüklerini hesaba katarak The Beast'in aslında tek bir ork değil 6 farklı ork warboss'u olabileceğine dair bir teori geliştirdi ve diğer warboss'ları da avlayıp yok etmek için Courland'ın mirası olan infaz mangalarına daha fazla bel bağlamak zorunda kaldı. Bu yeni Space Marine gücüne Death Watch adı verilmesi ise ilk üyelerinin hepsinin War of the Beast'te savaşırken korkunç kayıplar veren Astartes tarikatlarından geriye kalanlardan seçilmiş olmasıydı. Ölü kardeşlerinin nöbetlerini onlar devraldı.
kalmıştı. Aslında Death Watch'un kuruluşuna dair bütün Warhammer külliyatında olduğu gibi ikinci bir hikaye daha var ama o bunun kadar muhteşem bir hikaye değil. O nedenle kısa geçeceğim. Engizisyon'un mevcut Imperium zamanından binlerce yıl önce bir meclis toplayarak uzayın dört köşesindeki uzaylı tehditleriyle nasıl baş edileceğine dair bir strateji belirlediğine dair iç tartışmalarla başlayan bu hikaye uzun süren tartışmalar sonunda Death Watch'un kuruluşuna karar verilmesiyle son buluyor. Planı belirledikten sonra Engizisyon, Space Marine tarikatlarının büyük çoğunluğunun liderlerine bu teklifle gidiyor ve bir gün bu teklifi değerlendiren tarikat liderleri ertesi gün aynı meclisin önünde mevcut bütün tarikatlerin güçlerinin bir bölümünü bu özel kuvvete bağışlayacaklarına dair yemin ediyorlar. Death Watch böylece kurulmuş oluyor. Bu versiyonda Death Watch adı meclisin insanoğlu için öngördüğü karanlık ve mutlak sona karşı nöbet tutacak olmalarından geliyor. Birkaç tarikat hariç faal bütün Space Marine tarikatları halihazırda yetiştirdikleri Space Marine'lerin bir kısmını Death Watch'a göndermeyi vaat etmiş durumda. Bunun Engizisyon tarafından Badab Savaşı'nda yaptıklarından ötürü sapkın olarak tasnif edilen Mantis Warriors gibi birkaç istisnası var. Onun dışında hemen hemen her Space Marine kendisini Death Watch içerisinde bulabilir. Ama Death Watch'a en çok Space Marine gönderen tarikat Crimson Fists yani bir diğer Imperial Fists tarikatıdır. Death Watch'a katılan her Space Marine zırhını siyah boyar. Bu tarikat bağlarından kopup kendilerini tamamen imparatorun hizmetine adadıklarını göstermek içindir. Ama zırhın tamamını siyah boyamazlar çünkü bunun zırhın ruhuna haysiyetsizlik olduğunu düşünürler. Aynı zamanda sağ omuzlukları özgün tarikatlarının boya ve desenini korur ki Death Watch'a hangi tarikattan katıldıkları bilinsin. Space Marine'lerin diğer omuzlarında ise artık Death Watch'a bağlı olduklarını gösteren ve Engizisyon ile Death Watch'un desenlerini içeren siyah bir omuzluk takılır. Sağ omzunu eski tarikatının amblemiyle renklendirmeyen istisna bir Death Watch Space Marine grubu ama vardır. Bu gruba Black Shield adı verilir. Black Shield, Death Watch'a katıldığında veya katıldıktan sonra çeşitli nedenlerle eski tarikatıyla bağlarının tamamen koparmış Space Marine'lere verilen ünvandır. Bu kopuşun sebepleri farklı olabilir. Space Marine'in tarikatı tamamen yok edilmiş olabilir ya da daha kötüsü tarikatı imparatorluğun ışığını terk etmiş ama o Marine sadık kalmayı tercih etmiş ve eski tarikatıyla hiçbir ilişkisinin kalmamış olmasını isteyebilir. Bu durumda bir Space Marine Black Shield olur. Black Shield'lar genellikle Death Watch içinde kötüye alamet olarak görülür ve diğer Death Watch üyeleri görev dışındayken bu marinlere pek ilişmezler. Ama Death Watch iyi eğitim almış ve tecrübe edilmiş bir Space Marine'i asla geri çevirmeyeceği için Black Shield olarak arasına memnuniyetle kabul eder bu askerleri. Bu bir taraftan Death Watch içinde iyi bir şeydir çünkü geri dönecek tarikatı olmayan bir Space Marine ebediyen Death Watch'un hizmetinde demektir ve bu onlara öngörülebilirlik sağlar. Black Shield ve birkaç komuta kademesi rütbesi haricinde bir Space Marine'in Death Watch'ta ne kadar süreli hizmet vereceği kesin olarak belirlenmemiştir. Kimi Space Marine tek bir görev ya da sefer için Death Watch'a katılır ki bu görevin türüne bağlı olarak birkaç günden birkaç yıla kadar değişiklik gösterebilir. Black Shield'lar dışarısında hiçbir Space Marine Death Watch'a katılırken bu tarikatte kalacağı süreyi bilmez. Death Watch, imparatorluğun büyük kısmına hakim konumlarda gezegenlerin yörüngelerinde bulunan ve Ordo Xenos ile paylaştığı Watch Fortress adı verilen kale uzay istasyonlarına nöbet tutar ve görev için daima hazır bulunur. Her kalede genellikle 5 bölük Death Watch Space Marine vardır ama Death Watch'taki bölükler Space Marine bölüklerinden standart olarak daha küçüktür ve genellikle her bölük 50 personelden oluşur. Bu 5 bölük Watchmaster adı verilen Death Watch'ın en kıdemli ikinci rütbesinden sahip olan komutanlara bağlıdır. Watchmaster'lar ise birden çok Death Watch kalesinde kumanda edebilen Watch Commander'a bağlıdırlar. War of the Beast döneminde Watch Commander rütbesi tarikat lideri yerine geçiyordu. Ancak Death Watch'un birbirinden farklı tehditlerle, birbirinden çok uzak bölgelerde savaşan birlikleri olduğu için artık birden çok Watch Commander var ve tek bir tarikat lideri yoktur. Biraz önce Black Shield'ların Death Watch'ta süresiz kalabildiğine değinmiştim. Watchmaster rütbesindeki Space Marine'lerin de genelde eski tarikatlarına dönmelerine izin verilmez. Çünkü uzaylılarla çok uzun süredir çatıştıkları için High Lords of Terra'ya briefing verecek kadar çok tecrübe ve içgörü biriktirmişlerdir. Watch Commander'lardan biri öldüğünde yerini Watchmaster'lardan biri alır. Death Watch'un pek çok kale manastırı vardır ama Watch Commander ve en kuvvetli Death Watch bölüklerinin bulunduğu, yeni Death Watch üyelerinin kabul edilip yetiştirildiği kale manastır, Ultima Segmentum'un dış çeperlerinde yer alan Thalassa Prime'dir. Bu gezegenin adı Space Marine 2 oynayanlara tanıdık gelebilir. Gelin görün ki Cadia'nın düşüşünden sonra büyük yarığın ortaya çıkışıyla beraber Imperium Nihilus'tan buraya seyahat zorlaştığı için artık Death Watch yetkilerinin daha fazla dağıtıldığı, görece bağımsız kalelerde de üye toplama
ve eğitim faaliyetlerini sürdürebilen bir yapıya bürünmüştür. Görevlerinde kullanılmak üzere Death Watch'a tedarik edilen ekipman ise imparatorluktaki en gelişmiş teknolojiyle donatılmıştır. Hemen hemen hiçbir diğer tarikatta bulunmayan Stalker Bolter gibi silah ve her uzaylıya karşı ayrı ayrı tasarlanmış Bolter mermilerinin yanı sıra imparatorlukta hiçbir askeri birliğe bahşedilmeyen Corvus Blackstar çok amaçlı nakliye ve saldırı gemisini kullanırlar. Space Marine 2'nin açılış sahnelerinde Titus'ın ölüm mangası Kadaku gezegenine böyle giriş yapar mesela. Death Watch, imparatorluktaki en gelişmiş teknolojilerin bazılarına sahip olsa da uzaylı avlamak yanında ikinci görevi nedeniyle de imparatorluğun hiçbir yerinde ya da kuvvetinde Adeptus Custodes'de bile olmayan silah ve ekipmanları kullanabilir. Death Watch'un imparatorluğun sınırlarını uzaylılardan temizlemenin yanında ikinci görevi uzaylı ekipman ve silahlarını geri kazanıp inceleme, gerektiğinde bunları kullanma ya da faydalı görülen teknolojilerini öğrenip araştırıp imparatorluk ekipmanlarının geliştirilmesinde kullanmalarıdır. Herisi dediğinizi duyar gibiyim ama merak etmeyin, Death Watch da bu görevi kesinlikle hafife almıyor ve her daim sabotaj gibi olasılıklara karşı hazır durumlarını sağlayan protokolleri bulunuyor. Görevinin doğası gereği Death Watch, imparatorluğun pek çok yerinde hiç karşılaşılmamış tehditlerle mücadele etmek zorunda kalabiliyor. Bu da hazırdaki ekipmanların eldeki görevi gerçekleştirmek için yeterli gelmeyebileceği anlama geliyor. O nedenle uzaylı silahlarını kullanma serbestisi Death Watch'a tanınmış durumda. Bu silahların bakımını ve incelemesini yapan Tech Priest'ler bile Death Watch'un bu özgün durumundan etkileniyorlar. Death Watch hizmetindeki bir Tech Priest belirli aralıklarla hafıza silme işlemine maruz kalır ki Death Watch'un bu ayrıcalığı duyulmasın, sırlar dışarıya kaçmasın. Death Watch ile çalışmanın yan etkilerinden muzdarip olan tek kesim Mechanicum'un Tech Priest'leri değildir elbette. Çok tehlikeli görevleri uçtuklarından Death Watch'un sadece tecrübeli değil, aynı zamanda çok kabiliyetli pilotlara ihtiyacı vardır ama gizlilik burada da göz önünde bulundurulması gereken bir etkendir. O nedenle Death Watch'a pilot alma işini genelde engizitörler görür. Görevde görüp yeteneklerini beğendikleri pilotları imparatorluğun başka hiçbir yerinde olmayan, çok gelişmiş araçları kullanabilecekleri vaadiyle kandıran engizitörler Death Watch'un bu bakımdan önemli bir personel alım kanalıdır. Pilotlar ise iç kaldırıcı bir kaderle karşı karşıya olur. Ne olacağından habersiz biçimde Corvus Blackstar'ın kokpitine heyecanla giren pilot genelde iradesi dışında makineye bağlanır ve zaman içerisinde çeşitli operasyonlarla vücudu ve benliği uzay gemisiyle birleştirilir. Bu şekilde Death Watch'un görev yerini asla terk etmeyen kabiliyetli pilotlardan oluşan bir kadrosu olur. Ne dedik? Death Watch daha önce karşılaşılmamış tehditlerle mücadele etmek için kurulan esnek bir tarikat. Bu demek değil ki Codex Astartes'dekine benzer bazı taktikleri olmasın. Ama bu taktikler özellikle uzaylı ordularının zayıf yönlerini yok edip orduyu etkisiz hale getirmeye odaklıdır. İlk taktik Aquila taktiği adını verdiğimiz ve düşmanın tam olarak tanınmadığı çatışmalara girilirken başvurulan esnek ve her duruma adapte edilebilen bir taktik. Bir diğer taktik olan Dominatus, uzaylı düşmanın en elit birliklerini hedef alıp yok etmeye amaçlayan bir taktik. Böylece daha geniş savaşa bakılınca düşman kendisi için kritik önemde olan bir unsurdan yoksun bırakılmış olur. Furor taktikleri ise kalabalık düşmanlara karşı geliştirilmiş, geniş bir alana patlayıcılarla nüfuz edip düşman zayiatlarını maksimize etmek üzere kurulmuş bir taktiktir. Böylece oluşan ceset yığınları düşmanın ilerlemesini fiilen yavaşlatır. Malleus taktikleri ise ilk kez Tyranidlere karşı kullanılmış olup Land Raider gibi süper ağır tanklarla düşmanın en iri ve güçlü unsurlarını yok edip sonrasında Power Fist ve Power Sword gibi güçlü silahlarla yakın menzilde düşmanın üzerine yığılmayı öngörür. Purgatus taktikleri ise yılanın kafasını ezmek olarak nitelendirebileceğimiz düşman liderlerini avlamaya yönelik taktiklerdir. Son olarak Venator taktikleri ise Dark Eldar'larla savaşırken geliştirilen ve düşmanın ateşini hafif ve hızlı hareket edebilen birliklerle başka yere çekerken ağır ateş gücüyle düşmanı yıpratmaya ve en sonunda yıpranmış düşmanın etrafını yine başta kullanılan çevik birliklerle sarmaya dayanır. Makul bir uzunlukta Death Watch içeriği hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin Death Watch ile ilgili en çok merak ettiğiniz özellik hangisi? Daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar, tartışalım. Her zaman olduğu gibi eğer henüz abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı da lütfen unutmayın. İmparator korur.